Hello friends, ang sarik kaham, hinkhe tini hinkhe sarikni, taokhe sarikni 5ta baji tongo, hinkhe ang khe nogantio phaijak tabuk, iko cha boksajak oro khe, oro khe tongo, papani bagwi songjak, hinkhe tini horo hinkhe birani chalaina hinwi uansulaijak, hinkhe abono birani songnai ang, obo charok nungwi paigrana kwswkang, hinkhe charok nungma pore khe birani songnai. Hinkhe birani songna bagwi ani go oro alu khugwi nakha, alu bo khukjak, go hinkhe piyojo khugwi nakha, khugwi helogwi nakha, hinkhe oro hinkhe tongo hasing, risun tei moso kwthang, bono paste khai nakha. Hinkhe oro khe mairum chomjak, oro khe basmati mairum chomwi tongkha. Hinkhe omo khe basmati mai chomjak. Abo bo ruknai basmati mai no. Chicken bo soyagwi ang swtwi bulwi fridge o tonwi tonmani, tabuk kari tubukha songnai. Hinkhe omo songnai tabuk ang songna swkang cha nungwi nagana kahai phano. Ang bahai khe birani songno ang share khai tongo, hinkhe ang aswk to bui hai songna kwrwng ya, hai phano ang je rwngmani abono nokno songwi phunukgano, ang bahai khe songwi chai abono phunuknai norokno. Hinkhe ani vlog no paiyasa nai tongdi aswkno. Hinkhe omo khe papani bagwi songmani, bono khe chicken kisa sa rwui, bono bo basmati mai no songwi rikha. Hinkhe bono ang masher bai mash khai rwnai mungkha hinkhe. Hinkhe eko hani chabo mun mungkha, cha nungwi nagana kho. Er pore khe birani bagwi komo baja khainai piyaj. Piyaj bajar khaina ganai, hinkhe khaksa dige bajar khaibai kha hinkhe khaksa dige mairum ruknai. Hinkhe nai tongdi. Iko ani cha lukhlai nakha, hinkhe tabuk cha nangganai kho. Ma tongo. Tabuk piyaj bajar khaina bagwi ang karai o thok rwi nakha, hinkhe oro khe dekchi o hinkhe tabuk mairum ruknai. Hinkhe oro tabuk twi boksai rwkha. Hinkhe oro tongo iko elaichi tongo, golmoris, long, oro ri rwnai. Hinkhe oro tabuk ang thok kisa rwnai. Kisa rwnai tabuk thok rwkha hinkhe mairum kwphai wngo. Thok ri rwkha. Obo hinkhe refine thok ri rwkha ang oro. Hinkhe iko yango bo thok tungwi no tong tongo. Ang piyaj sernai, omo tei kisa thok chai nagrana kho. Colour kisa kisa change wng phaikha, teisa golden colour wngkhe karinai. Tabuk khe colour phaikha, asol colour. Tabuk bono ang kari sinai. Thokni. Thok sakiwi karinai. Iko ani piyaj bajar khaima bo karina baikha, hinkhe nugwi mankha na norok, hinkhe tai bo ang mairum chomwi tonmani, o mairum no tabuk twi o khichonwi risinai, twi bo kutugwi phaikha hinkhe ba, hinkhe twi obo mairum khichon baikha hinkhe ang o jaga o 1 chamuch hai som ri rwnai, hinkhe iko baja sermani o karai o no ang tei kisa thok rwui, hinkhe tejpata tei piyaj rwui, tabuk ang thogo koloi nagranai kaham khe. Hinkhe ani paste khlai tonmani o mosola, piyaj, ogo hasing, risun, moso obono bo ang o jaga teisa add khlaiwi thogo kaham khe koloi nagranai. Hinkhe sahi birani mosola, hinkhe omo mosola rwino tini birani songnai. Waisa phano o mosola no chajakya kho, tini no first time. Tabuk ang o jaga o swtwi 1 chamuch rwnai, swtwi chamuch rwmani yagulo ang o jaga o moso guri rwnai, half chamuch, moso hinkhe ang aswk yok chathaya ba kom no rwkha, hinkhe bono kaham khe koloi nakha thogo, hinkhe tabuk oro chicken mosola rwnai, chicken mosola bo half chamuch haino rwkha, hinkhe ang obo teisa haino hai thok bai kaham khe koloi nanai. Hingke tabuk ani chicken no je marinate khai tonmani, o chicken no bo o mosla o add khalai rwnai. Hingke jephuru phano chicken rok songkha hingke swkang puila marinate khalai tongkha hingke bini bisingo mosla rok kaham khe habo hingke chakha hingke aram nango, mo hai khe songwi nakha hingke marinate khaijak hingke, hingke tobo noromo. Hingke norok sob somoi no chesta khaidi jephuru khlaio songo marinate khai nanani, hingke ang alok helapjak bo ri rikha o jaga o tabuk add khlaiwi, hingke tabuk mosla bai alu chicken no kaham khe kosinwi songnai, hingke mo hai kheno thaske koloi namani yagulo ang o jaga o sahi biryani mosla bo 1 chamos hai ri rikha o jaga o, hingke rwui taisa haino hai kaham khe kolwi ang songnai, tabuk kunu bwtwi rok rwna nangya kho, bono thok bai no muphun granai, hingke jephuru bini thok rok ongkhorwi phaio, aphuru se ang bono bwtwi rwi songnai, hingke tabuk kunu bwtwi rwya, hingke bini thok bai no kosli, mosla bai no kosliwi songnai, hingke khok kholobwi songnai, hingke eko yango ani mai bo motamuti 80% hai munkha, hingke chwng obono tabuk bwtwi siklai nanai, 80% rok munkha hingke nongo, omo hingke taisa dom rwjaknai bwla, hingke belai pura no muphunwi nakha hingke pura kepek wng thangnai, aboni bagwi 80% songwi nakhe no chao, hingke tabuk eko ang bwtwi siklai nakha, hingke thanda wngwi tonggra thung, hingke yango naina gana kho ani mui bahai wng tongkha. Eko ani mui bo tabuk kisa kisa thok yakarwi tongkha, hingke tabuk ang o jaga som ri rwkha ojon mote, som hingke ojon mote rwui ang haino kolwi kholobwi songkha, hingke kwchak kwchak o kolwi naikha, hingke eko ani karai o kisa kisa khamproma hai wngkha, thok bo ongkhorkha, hingke ang tabuk o jaga bwtwi rwnai, bwtwi hingke ang je o mai rukmani o bwtwi no add khalai rwsinai, o bai khe mui songkha hingke taste wngo, o mui o, mane mui o bo bini bahai wngo, aboni bagwi norok bwtwi jephuru rugo omono khibiya tongkha hingke chao, omo mui o add khalaiwi songwi mano, hingke omo hai khe songkha hingke mui bo taste wngo. Eko ani mui kutugwi tongkha tabuk, hinkhe norok nugwi mankha na norok, hinkhe ang obono kisa bwtwi gwnang kheno narwknai, ta hwnba omo dom rwphinai, hinkhe obo tolani layer o bwtwi gwnang wngna nango kisa, hinkhe hai khe khamprwi thanai, aboni bagwi ang bwtwi gwnang kheno narwgwi rwsinai, hinkhe alok rokbo kaham khe mungkha, hinkhe ani mui tabuk kari rwsinai, hinkhe eko ang oro manwi nakha, hinkhe o manwi o puila chicken ni layer khalai nagranai, hinkhe kisa mui bwtwi rok rwui, hinkhe aboni pore ang o jaga o mai rwgwi tonmani ani basmati mai, obono layer khalai rwnai, duita layer no rwnai ang o jaga o, manwi bo omo aswk torthaiya ba, hinkhe aboni bagwi layer khainakha, hinkhe eko food color kisa rwkha, hinkhe tei o jaga o ang ghee rwkha, hinkhe piyaj o bajar khai tonmani obo bo ri rwkha, hinkhe tabuk eko gana gana seal khalaiwi ang thapa o boksai rwkha, hinkhe ani tola o khe tawa tongo, hinkhe tawa ni saka o ang boksai rwkha obo, hinkhe ani duita manwi nangkha, omo manwi chikon chikon bwla, aboni bagwi kaisa o chakliya, hinkhe duita jaga bak khai rwkha, kaisa hinkhe to norok nugwi manwi tongnai eko, obo monwi tongkha, ang bono 20 minute hai dom rwi nanai, hinkhe eko munkha tei se ani biryani. Ba motomwi tongsukha ekdum bahai motomwi, chaya chatok nungwi tongkha. Hinkhe ang omo bai khe tak bai tin char bar hai songkha na dom biryani. Hinkhe abo bo tini taste khaina khe saimansina bwswk bo thokha. Ang to kha khaio thokha na hinwi. Hinkhe eko nugwi mankha na norok. Ekdum kwlai khe songkha ang, aswk kunu mosla rok kwbang khe chajakya ba. Haiphano mosla kom phano omo belai no thogo, omo hai khe songwi chama bo. Hinkhe chwng bazar o pai chana hinkhe to belai no dam ya da, he da friends o, hinkhe abono nogo songwi chakha hinkhe kwbang bo ma chao, hinkhe tei niji songwi chama bo kaham khe ma chao. Hinkhe nono kisa plating khai phunuk sinai hinwi ang tabuk eko plating karwi phunugwi tongo. Hinkhe bwswk naithok kha, ani songmung twra chakha, norok kisa comment khalai sadi bahai wngjak bai kha norok ani songmung no, hinkhe comment khlaina ta pokdi friends song. Eko color bo ekdum bazar ni haino wng tongkha, yellow, hinkhe orange, tei white color, hinkhe chicken rwui omo hai khe chakha hinkhe belai no thokjago, ang khe chicken biryani bisi thokjakugo, hinkhe obono eko plating bahai wngjakha norok kisa comment khlai sadi, hinkhe norok ani subscribe khai hwnkhe channel rokno kisa subscribe khaibaidi friends song, tabuk kisa norokno chai phunukgrana bahai wngkha taste khlai phano ani biryani bahai wngkha. Chagana do friends o. Belai no taste wngkha. Mo hai khe songwi chamani belai no, kintu somoi khe kisa nango. Kothok chana hwnkhe to kisa jora rok ma rwnai no haiya da friend song, hinkhe ang tabuk birani rok chai paibaikha, hinkhe manwi rok bo hui paibaikha, hinkhe tabuk ang tini ice cream swnamani, mango ice cream cream bai, hinkhe obono chagranai, kothok rok chai paikha hinkhe kisa misti rok chana muchungo haiya da friend song, hinkhe ang hinkhe amtwi hai nangjago ta, kisa kothok rok chakha hinkhe misti rok logi ma chakha hinkhe teibo ros nangjago, hinkhe aboni bagwi ang eko ice cream chai tongo tabuk, horo phano ma chasinai hinwi, belai no tubuthokkha o ice cream. Ang tabukno first time ice cream swnamo, haiphano bazar o chwng je cream gwnang ice cream chama haino wngkha, belai no kothok, tasty. Hinkhe norok ani video no paiyasak nai tongma bagwi belai belai kheno hambai. Tei.